E schéine gudden Owend, hei ass de Steeseler Fernseh mat der Emissioun 234. Eis Sendung steet haut ganz am Zeeche vun der Neijoorsreceptioun vun der Gemeng, an dat am Centre Norbert Melcher. Dit oiseau sans lumière, sans printemps Dans ta veste de drap blanc Il fait froid comme en Lorraine Ta peur comme en Carême Et pourtant L'important c'est la rose L'important c'est la rose L'important c'est la rose Crois-moi Toi pour qui donnant, donnant J'ai chanté ces quelques lignes Comme pour te faire un signe en passant Dis à ton tour maintenant Que la vie n'a d'importance Que par une fleur qui danse Sur le temps L'important c'est la rose L'important c'est la rose L'important c'est la rose Crois-moi L'important c'est la rose L'important c'est la rose L'important c'est la rose Crois-moi. Dir Dammen an Dir Hären, léif Invitéen, léif Frënn, haut, Freideg den 13. Januar, Glécksdag, och nach beim Vollmound, hu mer Iech invitéiert fir heihinner ze kommen, fir dat vergaangent Joer definitiv ofzeschreiwen a fir mat Elan, mat Begeeschterung an dat Neit eranzegoen. Vun der Geleeënheet profitéieren, vue dass et eréischt den 13. Januar ass, fir Iech allegueren e glécklecht neit Joer 2017 ze wënschen. Vill Erfolleg a virun allem eng ganz gutt Gesondheet an déi néideg Kraaft an Energie, fir dass mer an Zukunft nach alleguer esou kënnen zesumme schaffen an weider schaffen, wéi dat an der Vergaangenheet bis elo de Fall war. Mir selbstverständlech vun der Geleeënheet profitéieren, fir Iech Merci ze soe fir déi gutt Zesummenaarbecht, déi mer am Laf vum leschte Joer haten. Dir wësst, dass d'Missioun an d'Obligatioune vun de Gemengen ëmmer méi grouss gëtt an d'Komplexitéit wäert och net ofhuele vun de Missiounen, déi d'Gemengen ëmmer erëm nees bäikommen. Ech denken do emol ganz besonnesch, fir einfach e Beispill erauszehuelen, elo grad doriwwer geschwat mam Kolleeg Steve Helminger, zum Beispill d'Komplexitéit vum Gesetz vun 2004 iwwert d'Bebauung vun de Gemengen a vun der Entwécklung vun de Gemengen. Ech denken och dodrun un d'Bestëmmungen, déi ëmmer erëm nees nei erakommen iwwert d'Maisons relaisen, d'Sécherheetsmoossnamen. Bestëmmunge vun der ITM a Bestëmmunge vum Ministère, dat gëtt ëmmer méi komplex, ëmmer méi komplizéiert an dass do ëmmer d'Wachsamkeet vun de Gemengen ëmmer méi grouss gëtt. An duerfir ass et da gutt, wa mer Leit ronderëm eis hunn op alle Plange fir äis ze beroden, fir äis ze hëllefen, fir äis Avisen ze ginn, fir eise Programm ëmzesetzen. Mir kënnen dee beschte Programm maache vun der Welt, wa mir keng Leit hunn, déi äis dat hëllefen ëmsetzen, dann komme mer net ganz gutt weider. Duerfir Iech allegueren fir all dat, wat Der bäigedroen hutt, fir eis Projeten, eise Programm ëmzesetzen, villmools Merci. An ech ginn dervun aus, dass dat och wäert an der Zukunft esou weidergoen. Mir hunn och elo kuerz, fir Iech e puer Punkten erauszegräifen, hu mer de Budget fir 2017 Gestëmmt, e puer décker Posten, déi do dra sinn. Wéi gesot, dat ass Maison Relais zu Heeschdref, wat eng ganz grouss Entreprise ass, déi gréissten Entreprise, déi ech bis elo hei an der Gemeng matgemat hunn, mat engem Chiffer vun 11 Milliounen Euro. Dat si keng 11 Millioune Frangen, wéi dat fréier war, mee 11 Milliounen Euro. Dat ass en ganz décke Batz. Verbesserung vun de Sportsinfrastrukturen, an aller Wäitsiicht Acquisitioun vun Terrainen fir der Entwécklung an der besonnesch der demographescher Entwécklung vun der Gemeng Rechnung ze droen. Do hu mer och nach dee ganz grousse Projet vum Glasfiber fir Allerhausen, eng Aktioun, déi d'Post hei an der Gemeng duerchféiert a wou mir äis mat ageschalt hunn, fir eis Aarbechten duerchzesetzen, déi mer do mussen op deem Plang maachen, wéi zum Beispill Wasserleitung, Kanäl an esou weider. An dann neierdéngs och musse mer nach méi intensiv no de Kierche kucken, well den Här Paschtouer jo bereet war an d'accord war fir äis d'Kierchen dann definitiv ze iwwerdroen, dass mir elo am Besëtz sinn vun de Kierchen, dass mir mol definitiv Propriétaire sinn an dass mer och dann elo déi och d'Obligatioun hunn als äis als Propriétaire ze behuelen, och hei an der Gemeng. Mir kommen nach dorobben ze schwätzen, Här Paschtouer. Mir sinn och, Dir steet haut den Owend och nach op der Lee fir nach nach eppes aneschteres do bäizeflechten. Voilà. Dir Dammen an Hären, dat gesot, Iech nach eng Kéier Merci, éischtens, datt Der heihinner komm sidd haut den Owend, trotz deenen net allerbeschten Wiederprevisiounen. Duerfir, ech géing Iech elo schonn e flotten Owend wënschen, an aller Gesellegkeet, an enger ganz gudder Ambiance, an engem ganz gudde Klima, an engem kollegiale Klima. An ech géing Iech elo wënschen, mol e gudden Appetit, e schéinen Owend an, wéi gesot, an Zukunft wäerte mer eis jo dann nach Begéinen. Mä mir géingen awer och haut den Owend vun der Geleeënheet profitéieren, fir e puer Leit ze éieren, eng Partie Leit ze éieren, déi am Laf vun de Joren der Gemeng Steesel ganz vill Dingschter geleescht hunn an déi awer och nach am Dingscht sinn, mee déi no hirer laangjäreger Aktivitéit hei och nach bleiwen, mee déi awer ganz sech ganz vill Dingschter hei, Verdingschter hei an der Gemeng eruwwert hunn. An och e puer Leit, déi an d'Pensioun gaange sinn, deene soe mer Merci fir all déi Leeschtungen, déi se am Laf vun der Zäit hei vollbruecht hunn. A mir wënschen hinnen och nach e flotten, eng flott Pensioun bei gudder Gesondheet, bei gudder Laun a bei ganz vill Freed nach. Ginn och ufänke fir 30 Joer Dingscht hei an der Steeseler Gemeng. De Josy Ney, eise Gemengereceveur, eise Finanzminister vun der Gemeng, Der wësst, dat ass 1986 ass de Josy heihinner komm par la fait d'une rotation. Ech sinn 1986 fortgaangen, do ass den Här Marchetti Fernand a meng Plaz nogeréckelt an de Josy, deen ass dunn an am Här Marchetti seng Plaz komm als Receveur vun der Steeseler Gemeng. An him soe mer villmools Merci fir déi 30 Joer Dingscht, fir den Daum, deen en ëmmer op d'Keess gehalen huet. E war ëmmer ganz knéckeg an dat war net einfach bei äis hei zu Steesel. An en huet ëmmer gesot, ech weess, en huet ëmmer nees gesot, wann en ech Mandaten ënnerschriwwen hunn, huet mer de Keessebericht ginn vun 3 Méint, an hu ech gesot, mir hunn awer nach vill Suen oder och nach vill ze bezuelen. Dat ass, si kommen och op d'Tribün. Voilà, Merci. Merci villmools. Villmools Merci awer fir dee Cadeau fir meng 30 Joer an ech sinn frou hei ënner esou vill 30 Järeger ze sinn. Et ass esou, mir zwee sinn elo schonn zesummen 59 Joer. Also ech sinn der dann 30, du 29. Ech sinn awer frou, hien ass ëmmer ee Joer hanneru mir. Ech weess net, wien datt mech erëmkritt, mee alle Fall, doriwwer sinn ech da stolz. Mee wann een elo all deng Joren zesummerechent, wou s du schonn hei an der Gemeng täteg bass, da kënnt een op eng astronomesch Zuel, wou eigentlech kee méi dann domadder konkurréiere kann. Alle Fall, déi Zäit, wou mir zesumme sinn, ass e Rekord. Dat kënnt elo net an d'Guinness-Buch vun de Rekorden, mee et ass awer e Landesrekord. Dat hunn ech awer nogekuckt. Et ass op kenger Plaz am Land, a kenger Gemeng, wou Buergermeeschter a Paschtouer 29 Joer zesumme sinn. Also an där Hinsicht soll een dat awer och erwänen. An ech géing mengen, datt mer an den 29 Joer gutt gefuer sinn, och wann heiansdo esou kleng Differenze sinn, mee ech mengen, dat ass jo dann normal tëschent Rout a Schwaarz. Mir ginn dann och genannt Don Camillo a Peppone, dat ass awer eng gewëssen Éier. De Buergermeeschter huet dann ëmmer ee Lidd, wat e gäre séngt, awer et ass scho schrecklech, wann e séngt, dann Du, oh du schwarzer Zigeuner. Mee dat séngt en ëmmer erëm, esouguer datt esouguer gespillt gëtt, wann hei e Fest ass, dann hält en drop an danzt en drop. An dann weist en och nach seng literaresch Kenntnisser, wann en dann de Renert dann zitéiert a seet en, E Pafesak huet kee Buedem. Gutt, mir géingen elo gären nach de Sak dohinner halen, mee elo weess ech net, ob nach eppes drakënnt. An dann ass elo esou, den huet och schonn ugesprach, déi Konventioun do, elo ass heen de Propriétaire Vu Kierch, vun den zwou Kierchen hei vu Steesel a vun Heeschdref. Also ech sinn elo Locataire. Ech sinn also, an där Hisiicht si mer also nach ëmmer, et ass, da schwätzt ee vun Trennung, he, mee elo si mer nach bal méi staark matenee verbonnen. En huet esouguer nach iergendwéi ugedeit, well hie jo elo de Proprietär ass, datt en och emol wëllt eng Mass do halen. An gutt, ech hu gesot, fir e Fuesbäitrag war hien nach ëmmer gutt. An dann huet e gesot, jo da kommen awer wéinstens Leit an d'Kierech. A gutt, ech hunn em gesot, da soll e wéinstens emol virdrun de Rousekranz eraushuelen an dee bieden, dee virbieden. An dann ass awer esou bei him, wann en dann de Vaterunser biet, da fügt en ee Saz dobäi, dee mer net esou richteg gefält, da seet en, Und führe uns nicht in Versuchung und besuch uns in der Unterführung. Ja, da, ja, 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 da, dat ass natierlech net grad gutt, mee et ass e klenge Luussert. Zum Ofschloss wëll ech dann elo soen, Merci fir alles an deenen 29 Joer, déi mer zesumme sinn, an ech hoffen, datt mer kënne weider kämpfen, souwäit Gott an d'Wieler wëllen. Also gutt, domadder halen ech elo op. Traditionell invitéiert d'Chorale vu Steesel op hiren Neijooschconcert am Schlass, an dat den éischte Sonnden am neie Joer. A mir waren era luussen. Léif Matbierger, Här Direkter, déi aner Autoritéiten, déi begréissen ech an der Paus. Merci, dass mer konnten bei Iech kommen, dass Der eis esou léif empfaangen hutt. A mir sinn dëst Joer erëm bei Iech komm, fir Iech éischtens e schéint neit Joer ze wënschen, eng gutt Gesondheet. Ären Här Direkter huet gesot, Dir wiert alleguerte gutt drop. Dann hoffen ech, dass dat ganz Joer esou bleift, bis mer d'nächst Joer erëmkommen. An deem Sënn, wéi gesot, si mer heihinne komm, net nëmme fir Iech ze wënschen, mee an engems hu mer e klenge Kaddo matbruet. Dat ass e klenge Concert, dee mer och all Joers sangen. Zum Ofschluss kucke mer eis nach e Matschnëtt un vum Steve Pittman an der Steeseler Kierch zesumme mam Cheyenne Janas. Dat war et vun der Sendung vun haut. Aus organisatoresche Grënn gëtt d'Televisioun Steesel all fënneften an all zwanzegsten ausgestraalt. Dat heescht, mir gesinn eis schonn den zwanzegste Februar erëm. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.